Qallariykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqayllamanta llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan kunan 20 punchaw octubre killapi wawqillaykuna pallaykuna 20 punchaw octubre killapiña tarikullachkanchik sumaq programallanchikpi. Horanchik 8:07 de la noche. Awa programa horanchikpas illakullachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari ma rimari punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi riki rimakuykullay chaynaqa riki kay programanchikta riki qallaykullasunchikña. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, este, kachkan kay willakuykuna riki chayarimuchkan. Kay chayamun wak Libertad nisqanmanta, accidente doméstico nisunchik kaytaqa riki aw, accidente doméstico imaynanpi nichkanchik accidente doméstico porque huk runa riki huk qhari kallpayuq jovenllaraq 51 añitos aw, 51 watachayuqllaraq, paymi riki kayna uywan riki kuchichata riki aw, kuchichata riki uywan pero kay kuchi asha hatun kuchikunaqa riki aw waqsarusunki aw, y chay justamente kay runata waqsarusqa riki kuchi. Y chinaraq kasqapas chay kuchichanqa na corrallanpi riki aw qarachkarqa seguramente o qararqachu picharqachu ispayninkunatapas siempre limpiana miki aw limpiana mana hachapi kananpaq. Entonces bueno chay labores domésticas nisqanta riki ruwachkarqa y chaqa riki kay tayta Javier Santiago Espino Araujo pay wawqillaykuna pallaykuna wañukullasqa kay kuchikuna cuidaq. Chay antes mana mikurusqachu waqsaylla waqsarusqa. Fuertepaq waqsarura hinaptin maychantay chay waqsarura mana chaytaqa willamuwanchikchu pero kay llakikuy riki aw este siempre kay kuchichakunamantapas uyariq kanchik uyariq kani puntakunata ari chay hatun kuchiqa dueñontapas mikunmi niqta. Bueno, cosas que pasan wawqillaykuna pallaykuna cosas que pasan accidente doméstico kayqa riki aw. Chaymanta manachu wak Pilpichakapa wawqillaykuna pallaykuna tariykullarqaku ayata ña riki sutinchaykunkuña. Aw manachu cunetaman wischuykusqaku y ña riki kunan autoridadkuna hayparullanña pim may kasqa. Paymi riki kasqa Junior Manuel Sebastián Machari. Junior Manuel Sebastián Machari 32 watayuq. Payta riki amigunkunalla wañurachispa kay cunetaman riki wischuykullasqaku chunniqman riki. Y claro chay cuneta waqtanchik carrokuna richkan chaykuna riki musyarurqa hinaspa autoridadkunaman willarqaku y chaynapi autoridadkuna riki ayanta huqariykullarqa riki. Yasqanchik hina kay qayninpa viernestaraq riki kay wiraquchata tarirurqaku más o menos 6 de la tarde kay kilómetro 186 kilómetro Vía Los Libertadores Pilpichaca lawpi distrito Pilpichaca provincia Huaytarahuac Huancavelica lawpi. Según chay ayaq huqariqkunapa qhawarisqanman hina chayta riki ninku primeros indicios primeros o primeras informaciones ninkuta punta punta willakuy siempre qhawaykuspalla riki kaynawan wañukusqa waknawan wañukusqa chayna riki. Y chaypi riki nin wawqillaykuna pallaykuna payta maqarusqaku. Mana maqayllachu sino tortura, o sea chay torturanankupaqqa imataya chay hurqurqaku paymanta riki. Willakuy willakuy nispa o mistipi nispanchik castigarusqaku castiga pero mana castigayllachu sino tortura pues torturaqku riki chay turku tiempopa chay tukukunata hapiruspa riki maqtachatam riki sufrichiqku. Entonces kayta pitaq rurarurqa seguramente amigonkunalla. Porque según kay Juniorpa panichan riki Limapi tarikuchkan porque ña sutincharunkuña riki ña paykunapas yacharunkuña riki kay ayllunku wañukusqanta chay panichan riki nin. Ay kay Juniorqa turiyqa yacharqa kay Limapi. Chaynaqa riki Lima llaqtayuqña riki chaysi kay viernes 10 punchaw octubrepiraq willakusqa riki panichay Huamangatan richkani Ayacucho llaqtata riqsiramusaq purikuqmi richkani amiguchakunam pusawachkan ayta chaqay a veces amiguchakuna riki amiguchakunam pusawachkan hukninmi wakin ayacuchano. Ima carrowan rinkichik ima empresawantaq ni siempre parlanchik riki manan kikinkupa carronkuwanmi nin. Huknin amiguchapam kachkan riki carron chay carrowanmi risaqku. Más tranquilo carrowan rinki ari pitaq maytaq ari mana chayna gustanchikchu riki kayna propiowan riyta porque empresawanqa agencia agencia mana destinokamalla riki turismota rurastin riki turismota rurastin riki risaqku nispa willakun riki. Ñuqa ya chaypi nirqaña kay kay punchawtam kay huknin semanatan risaqku nispa willakururqa wawqillaykuna pallaykuna. Huknin amiguchapa kachkan riki auton chaywanmi risaqku purikuq hina. Maymantama rinkichikqa risaqku riki kay Atocongomanta chaypi kachkan hatun tiendakuna mall nisqan riki chay punkupim tupasaqku chay Atocongomantam riki lluqsisaqku. Entonces Atocongopi citanakurusqaku chay carronwan riki chay amigucha chay Atocongopi suyarqa y chaynapi riki paykuna lluqsimurqaku. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna chay chay punchaw juevesta seguramente porque viernestaña tarirunku riki viernesta tarirunku riki tardeña entonces viernesta chiki punchaw riki tumpa chunniqninta qhawaykuspa riki wikutiykurqaku. Tensi más o menos 11 de la noche chay horata riki siempre qayachkanku chateachkan chayna celularwanqa riki warmakuna Celularllawanña riki siempre chateachkan kaytaña richkani waktaña richkani alabakustintacha hamuchkara riki aw. Tinqa ima horatay chay lluqsimurqaku seguramente lluqsimurqaku más o menos 9, 8, 9 de la noche chay chayta riki aw o 10 de la noche, no sé. Pero más temprano seguramente lluqsimurqaku porque las 11 apakunanpaq porque kay todo Panamericana desde Limamanta hasta Huaytará chaykama, pero mana kikin Huaytarakama sino Ukunkama aw Pisco hanaynin Kuchukama nisunchik chaykaman kan normal línea telefónica aw según operador mina kan Panamericanapiqa uf teléfono internet chayqa funcionakunmi como pampalla pampallataqa riki aw chay señal celular riki seqakuykun riki entonces siempre kan entonces ña kay Huaytaraman riki chay Ukun lawman cercamutin chaypiqa manaña kanñachu celular riki aw entonces chay horata riki nichkan chay horata apagakururqa riki aw apagakururqa manaña riki contestarqañachu. Y chay horamanta celularwan parlarqakura riki kaytaña richkani waktaña richkani nispa siempre parlanakuspa parlanakuspa riki kachkarqa y chay horata riki manaña kanñachu ima qillqanakuypas ni qayanakuypas total desconexión. Tinqa riki ñachiki chay chay mana lineapa kasqan mana celular kasqanman chaymanñachiki chayarunku bueno ninam chay rutapiqa riki nispa riki riqsiqninqa aw chay wakin rutakunapiqa mana kanchu señal nispa normal riki aw mana señalniyuqña karqa hinaptin ya manaña preocupación karqañachu ya paqarinñachiki chayaruptinkuña. Entonces sichum kay juevesta lluqsimurqaku tuta kay Huamangapi riki achikyanankuq karqa riki aw pero mana chay achikyanku kay Huamangapichu según kay chay aya tarisqankuman tardeykuqta tarirqaku entonces más o menos 5 de la tarde chay chay wischuykurqaku kutimustinñachu wischuykurqaku imaynay chay imaynay chay kay Huamangakamachu chayarachimurqaku hinaspa chaypi maqaspanku aw chay clavinkunata tarjetankunapata mañaku imaya chay pasakurqa mana riki chay aclarakuchkanraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Y ya paqarinnintin viernesta qayapayamunku qayamunku escribimunku manaña celular contestanñachu riki aw manaña contestanñachu. Ay manaña contestaptinqa bueno seguramente chay chaypichiki amiguchawan paseachkan purichkan chaychiki mana contestakamunchu ninña riki chaymantaqa ya tarirunkuña ayatapas riki aw tarimanta ya tarirunkuña y noticiakuna puririchkanña pero ya sabadoña sabadoña astawanña ayllukunaqa preocupakuykunña noticiakunataña qawanku justamente kay willakuyta tarirunku riki aw y ya riki kunanqa chiqapchaykunkuña sutintapas ya porque piensarqaku riki ñachi Huamangapiña kachkanku chay chaypichik llaqtan llaqtan purichkanku turismota ruwachkanku y mana señal kasqanpichik kachkanku cualquier momento riki qayakaykamunqa o qayapayamunku hinaptinpas ya cualquier momento contestaykamunqa pero manaña kasqañachu kay wiraqucha. Punchawkuna pasan semanamantaña semanamanta semanamantaña tarirunku wawqillaykuna pallaykuna chayataqa chaynata niwachkanchik. O sea, viernes 10 de octubre hasta haykapim tarinkuqa viernes 17 de octubre, o sea, prácticamente una semana. Entonces chay semanantinqa, o sea, claro, mana riki pantachkanchikmi kaypiqa riki desde 10 de octubre hasta 17 de octubre es una semana, chay juevesta. Claro, pues no, ñuqanchik pantachkanchik porque pensarqanchik riki hina kay viernesllata solamente chay 10 de octubretachiki parlarqa y 17, 16 ta lluqsimurqaku nichkanchik, mana. Semanamantaña, semanamantaña tarirunku riki ayata tariruptinkuña ayllukunapas noticiakunata qhawachkanku siempre Ayacuchomanta, chaypi ayatas tarirunku, masta qatipaykunku ya pay karqa riki wawqillaykuna. Entonces semanamanta tarirunku nichkanman kaypiqa. Piensachkaran 16 llatachiki lluqsimurqaku 17ta riki kayman achikiramuq. Entonces sichu chunka punchaw lluqsimurqaku sábado, domingo, maypi pasearqaku, purirqaku lunes, martes, miércoles, hasta juevestaña Limaman kutistinñachusmi kaytaqa riki rurarunku posiblemente. Imaynaya chay, porque manaya kaypi sumaqchachu qhawakuchkan chay willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Exactamente, porque kaypa riki calculaykuspa willakuylla riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque ñañachan nichkan rikaw viernes 10 de octubretaraqmi despedikamurqaqa nin rikaw. Tarden lluqsichkaniku kay Atucongomanta, chaypim tupasaqku las 11 de la noche, chayna chay tutalla manaña kanñachu señal. Porque mana chay ayantinqa purinmankuchu karqa semanantinqa riki, sino kuska riki maykunapiya purirqaku rikaw. Y chay amiguchakuna mana rikurinchu. Mana rikurinchu. Entonces chayta qatipananku seguramente chay chaypi grifopi cámara seguridad kachkan chaykunata chiki qatipananku riki aw. Porque mana riki kaypi claro y claroychu kachkan exactamente haykapi wañukusqan. Aw, mana niwanchikchu frescollatachu ayata tarirqaku ya puchqurichkaqtañachu imaynaya. Mana riki, pero chay amiguchakuna mana rikurinchu, paykunapas chinkarun. Mana paykunapas ni qayanchu ni familiantapas nada, entonces kaypi sospechachkanchik riki chay amiguchakuna chayta rurarun wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkan riki policía nichkan riki chay amiguchakuna tariruspaqa aclararusun kayta porque paykunaqa willakurunqam imaynanpim chay amiguchan riki wañurun riki tayta Junior wañurun. Paykunachu wañurachispa wischuykurqaku, porque si torturarqaku hinaptinqa riki hukaqnin wañurachirqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hukaqnin wañurachirqa porque si torturaspaqa riki mana kikillanmanta wañukuqchu porque huktaqmiki kikillanmanta wañukuq mancharikuspanku riki kikillanmanta wañukuptinqa riki wischuykunmanku, pero hukchuy chaynaqa mana maqasqachik kanman kunanqa nichkan riki maqasqam nispa. Ari kay wiraquchas riki kay Junior llamkapakun riki waka patas nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna chay minapi mina Patas chaypis llamkapakun wak región Libertad chay manachu alcalde Patasmanta hamuchkan chakillawan yaqa pichqa punchawpi chayamun Limata anchaypa llaqtanpi. Y mana riki payqa llamkan chay minas, mina poderosa nisqanpichu, sino minería informal nisqanpi rikaw y crimen organizado. Entonces chay amiguchakunapas posiblemente chaypi kaqkuna rikaw imaynaya kanpas, porque incluso kay wiraquchaqa natural de Oxapampa, Oxapampino, payqa mana kay Ayacuchanuchu, por lo tanto payqa riki amiguchakuna hamuptin qatikamurqa huknin Ayacuchano hina kay Huamanguinos huknin kanman kasqa huknin amigo, huknin amigoqa maylaw yarikaw y kikinñataq Oxapampino chay pasakurun llaki nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa pipas kay noticiata masta yachankichik hinaspaqa willarikamuychik rikaw willarikamuychik o ayllunmanpas willaykullaychik riki amaña masta kaypi preocupado kachkanankupaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna manachum rimarqanchik kay agua marinamanta, chay agua marina chay balearunku rikaw chay mana riki chay runakunapa kasqanmantachu sino qhipanmanta, qhipanmanta balearamusqaku y chaypi riki pichqata hapirusqa bala tawa kimsata tawata nisyu tawata nisyu huktañataq riki kimsa bala hapirusqa grave karqa. Y incluso huk local chay policiakuna paykuna festejanan chay localpiraq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Chorrillospi. Incluso chay qatiparqaku hinaspa ninku chay Agua Marina chay napas chay director musical paypas involucradom chaypi. Chaynataq chay empresa chay empresa chay fiesta organizaq paypas chay los pulposman pertenecen, lavado de dinero chayta ruraq riki chay actividadkunata ruraspa. Seguramente ganaruq riki nisunchik ya 10,000 soles hinaspaqa manan 100,000tan ganarunchik o medio millón ganarun nispa yapaykuqku riki. Son producto de venta de entradas nispaña riki engañaykuqku. O producto de venta de cerveza o imatapas riki chay churaykuqku chay chay lavado de activokunata riki ruraqku wawqillaykuna pallaykuna. Y como qatipaykunku hinaptinqa ya kay Agua Marina chay directorpas involucrasqam, chay fiesta ruwaqpas involucrasqam, hinaptinsi kunan Agua Marina riki samachaykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Manaña tocapakunqañachu, es músicos grandes wawqillaykuna pallaykuna. Mana cualquierachu paykunaqa riki. Chay chiki payta paykunata balearuptin hasta congresistakunapas lliw politicokunapas lliwcha riki hatarirqaku, chaymi nichkanku a propósitom kaytaqa rurarurqaku nispa wawqillaykuna pallaykuna. A propósitom balearurqaku kay parte del fujimorismo paykunam chaytaqa paykunam chaytaqa chay fujimoristakunam ruraron a propósito porque manaña mama Boluarteta hapinankurayku nispa. Chayta riki artirqaku nispa chaynampakuna incluso rimaykuna kachkan, chaykunaqa riki rimayllaya riki kanmanpas chiqap kanmanpas llulla, pero más que nada chiqap kanman porque chay kunan kay presidente del Congreso Rospigliosi payqa riki kayna terrorismo kusataqa dominanmi riki manachum kay segunda vueltapi tayta Castillowan mama Keiko atipanakuptin yunkapi wañurachirqaku hinaptin paypa makinpiqa ña rikurirqaña chay fotokuna chay wañusqakunapa fotonkuna hinaspa llullakurqa chaypi. Na policía rispanmiki chay fotokunata mandaramuwan nispa qatipanku hinaptinqa ni semanantin ni policiaqa rirqapaschu manchakuymanta. Tiq ima policiataq a ver mana riq policiaqa mandaramunqaqa. Qatipanku mana policiaqa kayman chayamunchu haykapipas. Entonces pitaq chay fotota mandarurqa? Chay wañuchiqninkuna riki. Entonces imaynanpitaq mandarurqaku chay wañuchiqninkuna? Entonces cómplice pues wawqillaykuna pallaykuna kay Rospigliosi, actual presidente del Congreso. Mana chayta qatipankuchu ni pipas maypas wawqillaykuna ni fiscalía nada pipas qatipanchu chayta. Chay kunan riki chay Rospigliosi wakiqkuna principal fujimorismo riki chay libre kakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaywan nisunchik kay fujimorismo es organización criminal pues wawqillaykuna pallaykuna. A ver Castillota pinqayman churanankupaq hasta yunkapi chay discotecapi runakunata balearachirqaku. Nispa Rospigliosi qawachikurqa fotokunata qaqaya. Policía mandaramuwan fotota nisparaq ya kayna televisionman kallpaspan chaypiraq qawachikurqa kaqaya kaqaya kaqaya. Yaqa ni policiaqa mandanchu chay fototaqa. Entonces pitaq mandarurqa? Igual kay agua marinawanpas como paykuna experto kanku chaypi a propósito chaynarurqaku. Bueno, imaynata ruraspataq kay mama Boluarteta narusunchik porque yanqañam pinqayman churaruwanchik protesta paro paro kakuchkan mejor ya paro generación Z rikaw. Manan chayta controlayta atichkanñachu llumpayta ya agua marinata rik balearusunchik. Ama wañuchisunchik simplemente balealla baleachaykusunchik nispa riki qipanmanta riki patatatatatatarachimurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan riki kay Boluarteta hurqurunku Congreso porque chay tuta balearamunku paqarinnintinqa mama Boluartetaqa hurqustinña tardenqa min Y minchantinmanqa achikyarun kay violinistaña riki como presidente del Congreso y presidente interino kay Palaciopi riki wawqillaykuna palaykuna. Agua Marina kunan nichkan riki bueno samachaykusaqkuñay así que ya tukayta dejarunqakuña wawqillaykuna kay Agua Marina. Pero wawqillaykuna pallaykuna kaqaya mana chayllachu kay willakuyqa rikaw. Por ejemplo, qayna punchawlla chaqaya wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna takiqkunata. Wañurachinku takiqkunata. Orquesta La Timbera. Chay orquesta La Timberataqa mana riki ñuqanchikpas riqsinchikchu, mana ancha riqsisqa, claro, pero kikinku ukupiqa riki riqsisqachiki, imaynam kay chimaycha takipuwaqninchikkuna o kay huamanguino takiychakuna achka riki riqsisqakuna kachkan riki, Limonguía, Toro de Palomino, chaynakuna. Pero chayta balearunqaku hinaptinqa no pasa nada, pues no, no pasa nada. Pero sí, Grupo 5 o Agua Marina, o chayna grupokunata baleaykuptin, ay, si llapachan runa riki pawarin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaqaya balearunku. Cantante y bailarina de Timbera Orquesta wawqillaykuna pallaykuna. Justo taki chay willakun testigo rika justo ña escenarioman lluqsichaykuchkarqanikuna, falta un minutito pa cantar y nos dispararon. Y kay balearutin pitaq riman, congresista ninchu aqaya wañurachinku o balearunku, nada, mana wañuyuq karunchu, simplemente balealla balearunku. Wañurachinman, asesinado de cantante y bailarín, iskayta riki wañurachinku. Kaypiqa wañuy karun, Agua Marinapiqa ni wañuypis kanchu, solamente querella rikaw. Kaypiqa wañuy karun, pitaq pi congresistataq rimarin? Nadie. Pi, pi televisionpi, radiopi o chay llapa chay prensa mermeladataq rimarin? Nadie. Pero Agua Marinata balearunku hinaptinqa, justo chaypi nirqani rika, chay puncha kaypiqa algo, imapas pasakuchkan wawqillaykuna, pero entonces kay mama Boluarte hurqunankupaq chayta ruwarqaku rikaw. Porque chaypiqa llapa radio, televisión, periodistakunapas Limamanta radio, televisión churamuchkanku Agua Marinata balearunku, balearun kayna wakna nispaw. Chayllamantaña noticia kakurqa, pero kay wañurachinku orquesta Timbera ni pipas, ni congresista, ni político, ni chay ima ninkun chay apa kay artistakuna ukupi kan rikaw, ni paykuna rimamunchu, porque paykuna ukupipas kanmi rikaw chay como Magali, como Esto es Guerra, o cantidad de programas, aunque chay programapiqa mana willakunchu willakuytaqa, solamente concursolla, pero como Magali chayna kachkan huk programakuna, ni chaykunapas ni rimarinchu, pero Agua Marinata balearuptinkuqa llapachanku manam pipas quedarqachu, hasta politicokunapas. Chay nirqani chaypi sichum balearun por ejemplo un cantante ayacuchano, un huaynero, un cumbiero así, cumbia chichero, mana riqsisqa, mana ancha riqsisqa, aunque internacional kachkaspapas mana ancha riqsisqa. Así que manan pipas maypas imatapas ninqachu nirqa, ¿no? Ahí está pues. Chay orquesta Timberata wañurachinku iskaytarqa mayma pipas imatapas ninchu, icha uyarirqankichikchu. Icha llapa medio de comunicación sumaqta chataqaya wañuykarun, kachun ya vacancia, nada. Pero claro, prensa mermelera, sí, pues wawqillaykuna, prensa mermeleraqa rimakachara, manay rimanchu rika, astawan kaynakunapiqa. Pero sí, huk iskay medio de comunicación independiente publicachaykamun kayta chaqay wañurachinku. Maypin kay? Callaopi wawqillaykuna, en Callao. Chayñata riki kay Rospigliosi wawqillaykuna pallaykuna chay trukuta riki sutinchayku, kaynam chay politiconchikkuna wawqillaykuna pallaykuna. Facilta rimaykunku imatapas y mana kanchu wawqillaykuna ni pinqakuy ni manchakuy, incluso kayna rimayqa leyman hinaqa, pero chay leypas mana paykunapaqqa kanchu rikaw. Leyman hinaqa iman kay difamación. Chaynatam ley nin rikaw. Incluso leypas kachkan riki chayna rimaqkunapaqa kanmanmi castigo, incluso penal. Pero politiconchikkuna, presidentemanta, congresistakunamanta, qallaykuspa ministros, chay alto cargoyuqkuna, boca suelta. Fernando Rospigliosi imanintaq kay wañukuqta kay Eduardo Ruiz Sanz, más riqsisqa como Truco, kay mundo artístico nisqanpi, payqa riki rapero, rap, mana raperochu sino rapero, o sea chay waynero ninchik wayno tocaqta rikaw, waynero. Aw, este chichero, chicha tocaqta rikaw, cumbiero, cumbia tocaqta, payñataqmi rapero, porque rap nisqan huk género musical rikaw. Chaypi tocapakun pay chay artista riki wawqillaykuna pallaykuna. Imanintaq kay Rospigos anchay wañuqqa riki terrukum nin. Terrukutam wañurachinku, allinmi chay terrukuta wañurachinku nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces maytaq prueba. Kayna rimaqkunapaqa ni fiscalía ni ima autoridadpas ni defendinchu wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pero imataq pasakurunman huk kaqnin ay aw kay paykunapa contraqnin o llaqtamanta rimaykuman chayqa discriminachkan, esa es discriminación, no? Chayqa riki manam chay acusachkanmi, eso es falsa acusación, chayqa calumniam chay. Wawqillaykuna pallaykuna kaykunam allichana kachkan, allichana kachkan, leykuna allichana kachkan, así que cualquier momento chaykunata riki allichana kay tiempokunapi, mas kay pero mana riki kayna generación Z nisqan chay protesta simplewan solucionakunqachu, mana solucionakunqachu. Chaqay huk llaqtakunapi manam riki aw protesta pacífica nisqanwanqa ima solucionpas karqachu. Ah, yawar correrqa chaqay riki aw chay huk law llaqtakunapi chay presidentenkuta qaryarunku. Ah, pero nanta riki wasinta kañaspa paykunata qurquramuspa azotispa maqaspa violenciawan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pero kaypi mana chaykuna pasakunchu, es boca suelta imatapas paykuna rimaykarin. Incluso chaqay chay congresista Patricia Chirinos imanintaq, manam chaytaqa financiamuchkan Bolivia, Bolivia, Venezuela, cubanokunam chaytaqa financiamuchkan. Ah? Y chay rimananpaq prueba kanchu, no hay prueba, wawqillaykuna pallaykuna, simplemente paykuna chaynata rimaspanchik, paykunata chay desprestigiasunchik, qipanchasunchik. Ah, llapa runa, ah, paykunapa fina, ah, eso es, ah, ya, ya, entonces amaña apoyasunñachu. Entonces chaymi chay Patricia Benavidesmanta kay Rospigliosimanta y wakiq políticokuna tiene que merecer una sanción wawqillaykuna pallaykuna. Sancionasqam kaykuna kayta deben. Mineros ilegales, informales, paykuna riki marchaykunku kay congresoman wawqillaykuna pallaykuna. Ah, por ampliación de Reinfo chayta paykuna mañakuchkanku. Ampliasqa kachun Reinfo nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, y chayñataq riki, chayñataq fiscal Margarita, por ejemplo, paytapas extorsionachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama fiscal Margarita riki kay acusaykurusqa riki pay llamkan rikaw titular provincial de primer despacho de Fiscalía Provincial Penal Corporativa de San Juan Lurigancho. Entonces, paypa makinman chayarqa riki chay carpeta fiscal, no, chay los Pepes, organización criminal Los Pepes de San Juan Lurigancho, chaypi umallirqa riki tayta Colocho rikaw, Colocho Umanco rikaw, Entonces payta riki kay acusaykachisqa kay mama fiscal. Hinaptin chaqay chay colochokunaqa, chay pepekunaqa, los pepes de San Juan Lurigancho amenazaykunku. Imapaqmi jefeykutaqa mama fiscal, ¿verdad? Kunanqa hasta nakunapas chay asaltantes, chay delincuentes, organización criminalkunapas ya respetankunachu ni fiscaltapas, nada. Total, wawqillaykuna palaykuna, aunque jefen niki nin kay mama fiscalpa jefen, chay Tomás Galvez, en el Perú no vamos a permitir esas cosas, nisparaq. Pero pasakuchkan wawqillaykuna palaykuna, pasakuchkan kaykuna rikaw. Kaqay kaypi rikaw, kay procesaykusqaku kay Patricio Kevi Urbano Lara, Natalie Sonia Lara Rosales, Eina Ricardo Lara Quiñones, Francisco Luis Lara Nirvaez, Giovanna Narcionilla Lara Quiñones y Sabrina Estefanie Álvarez Ríos. Paykunam kasqa chay procesados, paykunata kay mama fiscal riki, qamkuna organización criminal kankichik, uchku wasipim tiyanaykichik nispa riki acusaykullarqa. Chaymanta kunanqa payta amenazaykunku. Kunanqa atiysapa rikurikurunku chay organización criminal gracias al Congreso, gracias a mama Boluarte, gracias a Jeri, gracias a mama Keiko rikaw. Chayñataq wawqillaykuna palaykuna kay congresistanchikkuna son ima niswantaq kayta manam paqwaycha uyankupi kanñachu pinqakuy total totalmi kay pinqakuyta wawqillaykuna palaykuna lliw wischurullanku manam total respeto kanñachu paykuna asikuwanchik ñuqanchikta wawqillaykuna paykunataqa llullawan gobernasun puro llullallawan gobernawachkanchik wawqillaykuna paykunataqa muquykunanchik chay ninku muquyku qhiwiykunanchik anki rikuchkaptinchik qhawachkaptinchik manam chayqa chaynachu, eso es mentira, kaynam chayqa nisparaq rikaw. Qaqaya paykuna riki kay Beto Ortiz, chay Beto Ortiz programan kachkan, payman kallpanku kay Moyano chaynataq Patricia Chirinos imanintaq porque Moyanota tapunku rikaw, qamkunataqsi congreso congresotaqsi gobernachkan nispa riki, qamkunataqsi congresotaqsi gobernachkan nispa tapuykunku. Imanintaq manam chayqa chiqapchu, ari congreso gobernachkan pero manam congreso ukumantachu. Imaynatataq chayta entendiwaqchik? Congresom gobernachkan pero manam congreso ukumantachu, hawamanta rikaw, hawamanta gobernachkanku kay congresistakuna. Y hawamanta gobernaspaqa entonces pitaq gobernachkanqa? Hay un gobierno en la sombra, un gobierno en la sombra kay política ukupi wawqillaykuna pallaykuna chaykunan allichana riki wawqillaykuna pallaykuna chaypaqmi kay hamuq eleccionpi riki allinta akllaykunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Congreso gobernachkan pero chayta paykuna chay valor de la verdad nin rikaw chay huk programa rikaw. Chaytaqa mana paykunaqa riki ni llullakunankuchu, llullakuspa llullakusqantapas hayparachikunmanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, porque imaynanpi, porque chaypiqa maquinachawanmi maquinacha riki llullakusqa mana llullakusqantapas. Tin paykuna chaypi declarakunku ari Congresom gobernachkan pero mana Congreso ukumantachu. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay juicio de Pedro Castillo ña riki tukupayninmanña yaykuchkan. Hayachinqaña riki kay mama Betsy Chavista, Castillota, chayñataq riki wakin ministronkunatapas. Aunque hayachirqa riki chay fiscal Patricia Benavides, paykunata riki hapiqninkunata riki, pero ama paykunaq asuykamuchunchu nispa juez mana munarqachu. Porque sichu asuykunmanku karqa hinaptinqa riki, qamkunaqa llullawanmi hapirusqankichik qan, o sea, tikraykunanmanta, no, no, mejor amaña invitasunchikchu nispa riki, imaynatapas haykaynatapas sentenciayta munachkanku riki, llullawan riki wawqillaykuna pallaykuna, llullawan. Porque ña wichirunña chay riki, este golpe de estado, chay golpe de estado wichirunña, manan chaywan atinkuñachu, mana chaynaqa pensarqam golpe de estado ruwayta chaywanña nispañataq. Entonces Congresoqa ruraruntaq chay golpe de estado, paykunapaq sanción kanchu, pero como Congreso kunan gobernachkan, mana kikinkutaqa riki acusayta atichkanchu pipas riki manchakuchkanku wawqillaykuna y manataq kanchu denunciakuna paykunapa contranpi. Pero huk punchaw kanqacha justicia kaymanta wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kay kay tayta justamente rimachkarqanchik kay tayta kay Wiraqucha Fernando Rospigliosi paysi ña iskay kutitaña huñunakurun kay generales kay altos mandos nisqanwan wawqillaykuna pallaykuna. Altos mandos pues de las fuerzas armadas y policiales. Marina Guerra umawan, Fuerza Aérea umawan, Ejército Peruano umawan y Policía Nacional umawan. Paykunawansi parlaronña iskay kutita. Primero huñunakurunku hinaspa riki seguramente chay primero huñunakuyninkupi imatay parlanku y justo chay primero huñunakuyninkumantam chay Limata riki churarunku kamaschalla chay chay protesta Generación Z chay qhipachallanta paqarintillan estado de emergencia nisqanman. Y kunanqa kaqlla kaymi kachkan algo yuyaymananapaq, pero qhipanmanqa wawqillaykuna pallaykuna huktapas huñunakurunku. Hinaspam nichkanku kaypiqa nichkanku allinmi tayta Rospigliosi kay llaqta hurquruchun hinata chay tayta violinistata nispas parlachkanmanku. O sea, kayqa total pakasqa willakuy wawqillaykuna pallaykuna porque mana kaytaqa arí chaynam karqa o manam chaynachu karqa chaynata mana atinqakuchu niyta wawqillaykuna pallaykuna porque chayqa riki kikinku ukupi punkupu punkuta sumaqta wichqakuykuspa riki parlakunku riki imataya parlakunku. Chaysi nichkanmanku chaypi wawqillaykuna pallaykuna imata Rospigliosita. Allinmi Rospigliosi hinalla kay problema kachkachun. Hinaptin chay generación Z chaykuna masta riki protestata ruwachunku. Imapaq kay tayta violinistata hurqurunapaq. Tinriki ari qamkunamiki mana munankichikñachu chay violinistata nispa kanqa motivo chaqay llaqtapa nisqanta kasuchkanchik nispa riki qiwinqaku chaqay hurqurunchikña chay tayta violinistata nispa riki wawqillaykuna pallaykuna artinqaku. Pero imapaq kay Rospigliosi presidente kananpaq. Rospigliosi munachkan presidente kayta. Pero presidente sichun presidenteman chayarunqa Rospigliosi wawqillaykuna pallaykuna hinaspaqa manas kacharikunqachu. Hapikuykunqas llapa militarkunawansi chaypa sutin golpe militar wawqillaykuna pallaykuna. Golpe de estado militar chaytas rurayta munachkanku. Y kay rimaytaqa manam tarinkichikchu ima willakuypipas, pero quizás punchawkuna hamusqanman hina quizás chiqapchakunqapas. Anchaqa riki pakasqa willachakuykunatapas taqwichachakuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay willakuytaqa manam tarinkichikchu, manam ni ima medio de comunicacionpi ni alternativa ni prensa melmelera chaykunapi manam tarisunchu. Pero ña ayqicharamunña willakuy pakasqa willakuy wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imata piensachkan? Chay Rospigliosita riki, chay paykuna huñunakuspa chaypis piensachkanku golpe de estadota rurayru Rospigliosi, ñuqanchik militarkuna gobernasunchik nispa. Chaypaq. Último golpe de estado karqa rikaw Morales Bermúdez, chaymantaqa riki ya todo gobierno civillaña kakurqa rikaw. Porque chay puntataqa rikaw karqa todo golpe de estado rikaw, por ejemplo general Velasco Alvarado chaypis golpe de estado rurarqa. Paytapas golpe de estado rurarunkutaq hina militar pase masillantaq rikaw Morales Bermúdez. Chay Morales Bermúdez chay golpe de estado ruraruspan chay hayachirqa rikaw eleccionman hinaptin riki ganarqa chay Acción Popular Fernando Belaúnde. Chaymanta qallakuykun toda solo gobierno civil. gobierno desde 1980, 80 manta hasta kunankama todo civilkunalla gobernarqa, mana militarkunaqa. Si bien es cierto, Ollanta pertenece militar, pero manam payqa golpe de estadowanchu yaykun, sino es gobierno civil, payqa riki como ex militar, rikaw, como ex militar, gobierno civil, nada más. Pero kunanqa mana, aw. Chay generalkunas tanteanakuchkan riki Ros Plegosewan gobiernoman chayaruyta. Hinaspaqa hapikuykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Hapikuykunqa kay gobiernota hinaspa mana kacharikunqakuchu. Pero elección hamuchkan abril killallapiñataqsi. Hasta chay elecciontapas puchukarachinqa. Mana, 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 mana kay eleccionqa kanqachu. Hinaspa hayka wataya hapikuykunqaku, tawa pichqa wata, no sé. Como paykuna gobernan hinaptinqa ima protesta kanqa hinaptinpas manaya riki wawqillaykuna pallaykuna manaya riki atisunchu rikaw porque militarkuna llapachan lluqsikaykamunqa militares, marines, policías llapachanku. Ay, kunankama riki imaynam gobernawachkanchik mama Boluartemanta qallaykus chayna kakunqa riki anki protesta kanqa ima marcha Z ima sutiwanñapas lluqsimunqa. Paykunaq balata qhawarichiwasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytas pinsachkanku. Así que kay rimaychaqa manan maypipas kan chaypis tarinkuchu. Chaysi kay primerochallataraq chay marcha Z-ta ruwaruptinku manachu paqarintillanman o sea kamas chay punchawlla huñunakusqaku hinaspa paqarintillanman riki mas huñunachakuykuspanku chaypi churaykamunku estado de emergencia anchay punta parlaypiraqsi ña kayta parlarisqakuña wawqillaykuna pallaykuna. Y chay rimay chayarun mama Keikopa rinrinman. Uyarikurun mama Keiko. Kay tayta Ros Plegoseqa militarkunawan huñunakurun hinaspami kaqaya Perutapas churaykun naman riki kay estado de emergenciaman kay Limata principalmente Lima y Callao kunan estado de emergencia kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana kay reuniontaqa ruranku kay tayta violinista apoyanankupaqchu mana, mana, mana. Entonces chay rimasqankuta riki ña golpe de estado ruwayta munachkan golpe de estado militar, ni fujimorismo ni pipas yaykunqañachu. Militarkunaña gobernanqa, militarkuna mana ni fujimorismopas gobernanqachu wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi chay rimasqanku Keikopa rinrinman chayarun. Natin riki paqarintinkunalla chay punchawchu no paqarintinkunalla rikaw chay estado de emergenciata Limaman churarunki hinaptillan mama Keiko a través de kay Fuerza Popular, Partido Fuerza Popular chaynintakama nichirqa riki Ros Plegosita, incluso publicasqa riki karqa periodicokunapi, televisionkunapi. Hinaspa kay rimay karqa rikaw. Manam mesa directivata umallinqachu Fuerza Popularqa nispa rikaw. Hinaptin chay mana umallinqachu nispa niptin ñuqa piensachkarqani seguramente paykuna riki fujimorismo Ros Plegosita hurquyta munachkanku porque paykuna kay hamuq eleccionpi rikiaw kaykunata ruraspan llaqtawan congraciakuyta munaspan voto logranankupaq nispa rimarqani chay punchawkunapi. Entonces mana chayraykuchu nisqakuqa kay fujimorismoqa mana Ros Plegoseqa o manam fujimorismoqa mesa directivataqa umallinqachu, más bien mañachkankuña kay Ros Plegose renunciananpaq, renunciachun kay mesa directiva del Congreso chaymanta renunciachun nispa. Chay rimaykuna karqaña. Entonces imaynanpitaq chay fujimorismo nirqa manam Ros Plegoseqa o manam Fuerza Popularqa umallinqachu nispa porque ña uyarirqaña kay golpe de estado militar nisqanta. Mama Keiko uyarirurqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa chayta mandarqa riki Ros Plegose disimulalla riki mana chay publicasqachu riki kay asuntokunaqa porque na kay wasi ukupi huñunakuspa chay parlakunku kikinku puralla militarkuna, pero militares fieles al fujimorismo kachkan mama Keikoman chayarachinku y chaymi justamente chayaramun chay willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ten mama Keiko chayta yacharurqa, ay, golpe de estadotam ruwayta munachkanku llapa generalkuna Rosplegos umallisqan kay Jerita hurquruspa, hinaptinqa ni fujimorismopas gobernarusunchu ni pipas militarkunaña gobernawasunchik sin fujimorismo. Keiko riki ahí mismo riki mana mesa directivaqa gobernanqachu nispa riki mandachirqa, comunicachirqa. Ya, y chay punchawkuna riki willakuykuna karqa Rospigliosa renuncianqa, presentaron renuncian, pero no ha pasado, mana, hinalla Rospigliosa umallichkan. Entonces, imataq pasakurun? Nichkanku kay Rospigliosa como ña chayarunña, o sea, arte karun, riki, arte, Rospigliosa les ha aprovechado a los fujimoristas, ojalá ama ciertochu kanman kay wawqillaykuna pallaykuna, ojalá ya ama ciertochu kanman, porque sichum kay rimasqay cierto hinaptinqa imataq pasakuchkan? Rospigliosa rebelakuron contra el fujimorismo. Fujimorismota defender capa y espada imanraykuraq hasta atiy hayparunankama. Entonces kunanqa como presidente del Congreso atiyniyuqña kachkan, sichu Merino ripukunqa palaciomanta, ima kayka problemapas hamurunqa, chaywan ripukunqa, hinaptinqa pim quedarunqa como presidente del Congreso y interino del Perú? Rospigliosi. Y pitaq gobernanqa? Militares a través de Rospigliosi. ¿Ah? Y chayta ni mama Keikopas munanchu. Entonces nichkanku ya Rospigliosi ya se rebeló. ¿Ah? Rebelakurunñam. ¿Ah? Se ha rebelado, está queriendo aprovechar. Tantota defender atiyman chayarunankamalla, ya se quiere rebelar. Ay, cómo es la política, wawqillaykuna, pallaykuna, cómo es la política. Ah, nadie sabe para quién trabaja. Prácticamente esta noticia no van a escuchar en ningún programa, wawqillaykuna, pallaykuna, ya les he dicho ya. ¿Cómo son las cosas, wawqillaykuna, pallaykuna? Entonces, mama Keikopas kunanqa manchatiachkan, riki, aw? Chaymi kunan, riki, wawqillaykuna, pallaykuna, imataq pasarukun? ¿Ah? Tribunal Constitucional, wawqillaykuna, pallaykuna, ¿ah? Tribunal Constitucional mama Keikota liberaron justamente chay purikuchkan chay willakuy wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Tribunal Constitucional kay mama Keikota chay acusación manachu acusarqaku riki chay por pitufeo ninchu. ¿Ah? O sea chay qullqita riki huñuspan, o sea llapa empresakuna quykurqa riki, llapa empresakuna quykurqa, hatun chay empresas mineras como Banco de Crédito chaykuna, paykuna declarakurqa, arí qurqanikum qullqita, ñuqa hapichirqani kay plástico, yana plástico bolsakunapim aparqani, yaqa imaynam kukata apachkaq hina, utaq yuyuta apachkaq hina, yuyuta plasticaykunchik riki, bolsachapi hinaspa apanchik, yaq chay apachkaq hina qullqita aparqa 300,000, 600,000, hasta 3,000 soles, wawqillaykuna, 3 millones, mana 3,000 soles, sino 3 millones. Tanto, tanto qullqita hapichirqaku kay Keikoman. ¿Ah? Entonces, ña nirqanchikña wawqillaykuna, pallaykuna, kay Tribunal Constitucional limpianqam kay mama Keikota nispa. ¿Ah? Chayqa ñam rimasqaña karqa wawqillaykuna, pallaykuna, mama Keikota kay Tribunal Constitucional limpiananpaq. Ña willasqa ya unayña, pasaron unayña. A cualquier momento Tribunal Constitucional limpianqa nispa. Entonces justamente chaqay Tribunal Constitucional kunan limpiaron y kay publicasqa kachkan, kaymi lliw publicasqa kachkan a nivel de todos los medios de comunicación, hasta redes socialkunapipas. Ima nichkantaq Tribunal Constitucional limpiaykun mama Keikota chay caso coctelesmanta. Ah, huk rimaypi nichkan Tribunal Constitucional anularon chay procesota. Ah, kunanqa mama Keiko ña incluso conferencia prensatapas qoronña manam chay denunciawaqninchikkunata manam denunciasunchu nispa porque mana riki denunciayta munachkankuchu simplemente elecciontam kunan qawachkanku riki imapas tukuy ruwasqanku es fin electorero. Ah, nichkan riki Tribunal Constitucional misti rimay nichkan deja sin efecto contra investigación contra Keiko Fujimori por lavado de activos y organización criminal. Pero mana chayllachu, mana chayllachu, sino chay Tribunal Constitucional pa ano chay juicio anulaykachiswanqa beneficiakurunmansi incluso Ollanta Humala y mama Susana Villarán. Ah, chay nichkanku. Keiko Fujimoripata anularonku por caso cóctel, entonces de Ollanta Humala también es similar porque paypas qullqita chaskikurqa campañanpaq. Ah, por lo tanto, como Tribunal Constitucional mama Keikota favoreciku, es el mismo caso, por lo tanto se anula también. Ah, podría ser beneficiario. ¿Ah? Incluso kaqaya ña fiscal Domingo Pérez niykurunña. Ah, sichum kay mama Keikota kay caso coctelesmanta liberaron hinaptinqa Susana Villarantapas manañam acusaswanñachu. Entonces chay acusación suspendisqa kachun porque ña rimay kachkarqaña cualquier momento kanqaña proceso judicial contra Susana Villarán. Porque investigación llaraq karqa, investigación, investigación, manaran juicio oralman yaykunraqchu, chaymi mama Susana Villarán ña cualquier momento juicio oral ña qallarinan karqa, hinapi cárcelpi riki ismunanpaq rikaw. Pero wawqillaykuna pallaykuna ña Domingo Pérez niykurunña, kunan ya analizaykusunchik kay Tribunal Constitucionalpa kay mama Keikopa favorninpi chay documento ruwasqanta. Ah, como anularon ña chay procesota, por lo tanto, también se anula contra Ollanta Humala y contra Susana Villarán. Pero chay asuntopi imanirqa, porque kay abogadokuna llamkachkan alli allinta wawqillaykuna pallaykuna, porque abogadokuna imaninqaya rikaw Wichataqchu tribunal niykurunqa, manam chay leyqa solamente Keikollapaqmi, manam wakiqpaqqa. Porque kay mama Susana Villaranpas qullqita chaskirqa wawqillaykuna pallaykuna, chay caso OAS chay empresamanta chaskirqa qullqita. Imayna mama Keikopas aw chaskirqa qullqita chay campañanpaq, aw iskay kutita. Igual Ollanta Humalapas chaskirqa campañanpaq qullqita. Chaymanta acusasqa kachkan Ollanta Humala, chay qullqi chaskisqanmanta acusasqa kachkan Susana Villarán. Y por lo tanto, como Tribunal Constitucional qullqi chaskisqanmanta kay mama Keikopata anulaykachin, ya, ya ahí mismo kaypiqa. Hukta beneficia, chaymi wawqillaykuna pallaykuna hukta benefician, lliwta benefician, rikaw. Incluso chay leykunata ruranku, kay Fujimorismo, chay jefenku, patronninku, chay liberakunanpaq y pikunata beneficiayku. Beneficiayku hasta chiqap chay organización criminal llaqta waqachiqkunata. Entonces chaymi kay programapi y wakiqkunapas lliw sutinchanchik rikaw, principalmente kay prensa independiente. Corrupcionqa kachkan Congresopi punim, kay gobiernopi punim, y chaymi que paykunapaq chay leykunata ruwakuykun beneficiakunankupaq, y chay leyñataq beneficiachkan chiqap chay suwakunatapas, chay asaltantes, balawan llaqta runata waqachiq, paykunatapas. Y paykunapas son miembros, son socios de Renovación Popular, son miembros, son socios de APP. Y esos son socios, miembros de Fuerza Popular. Chaqayku caso, el grupo La Resistencia, grupo los huknin imam sutincha Resistenciakunapa kastan, paykuna. Son organización criminal. Kaynam kay Perú suyunchikpa wawqillaykuna panillaykuna pasakuchkan. Chayñataq riki chaynallataq wawqichallay panchallay avanzaspanchik. Avanzaspanchik. A ver, kay willakuyta churachaykusunchik. Mama Naman Deli Espinosamanta rimasunchik. Paymanta rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina Poder Judicial niykurunña riki Mama Delia Espinosayá kutiykuchun puestonman nispa. Kutiykuchun cargonman nispa. Ña hayninparaq chayqa lluqsiramun wawqillaykuna hayninparaq rikaw kutiykuchun nispa. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Kunankama mana kutiykachinkuchu ya semanaykamuchkanña wawqillaykuna pallaykuna ya semanaña riki kay mama Delia Espinosata niykurunku kutiykuchun nispa, pero kunankama mana Junta Nacional Justicia kutiykachichkanchu. Incluso Junta Nacional Justicia comunicadollata hurquykamun. Arí, kasukusaqkum Poder Judicialpa nisqanta, amaya preocupakuychikchu, kasuchakusaqkum, pero ichaqa apelasaqkum. Imataq chayqa? Kasukusaqkum, pero apelasaqkum. Simplemente manam kasukusaqkuchu, vamos a apelar. Pero maqtachata engañakunankupaq kusa kusa paykuna kanku, aw? Kasukusaqkum, pero apelasaqkum. Manami chaynachu, de frente nina wawqillaykuna pallaykuna. Allin mana chay Tomás Galvez allin qharichu rikaw, allin llullachakunanpaq paypas allin rikaw. Allin kasuchakusaqmi, no te preocupes, señores Poder Judicial. Aw? Aunque mana kaypiqa Tomás Galvezchu rik huchayuq, sino Junta Nacional Justicia, aw, chay Gino Ríos. Gino Ríos riki Junta Nacional comunicado hurquykamun. No se preocupen Poder Judicial, kasuchakusaqkum kay nimusqaykitaqa, pero apelasaqkum. Entonces, simplemente Gino Ríos riki o Junta Nacional Justicia niykurunman, manam kasukusaqkuchu, apelasaqkuraqmi, chay apelación pi ganaruspaña yaykuspaqa yaykunqa, simplemente chayna ni rimay kanman rikaw, pero paykuna rikaw tiemputa pasachinankupaq, aw, chaykama kay Tomás Galvez aprovechachkan rikaw, tiemputa pasachichkanku riki kay ama kay mama Delia Espinosa kutiykunanpaq. Kaqay ña kunanpaq publicaykaramunkuña Junta Nacional Justicia mana cumpliyta munachkanchu kay mama Delia Espinosata Fiscalía de la Nacionman kutiykachiyta como uma. Mama Delia Espinosa llamkachkan hinalla fiscaliapi, pero paypa cargonqa riki como fiscal de la Nación, uma. Pero aparte chay como fiscal de la Nación huknin cargon kanta riki fiscal supremo. Fiscal supremo hinallaya kachkan. Chay cargomanta rimachkanchik como fiscal de la Nación. Manam Patricia Benaventista hinachu rik harqururqaku, rikaw Patricia Benaventista paqwayta hasta fiscal supremo kayninmantapas harqururqaku, hinaptinmi paytaq kutiykachirqaku, rikaw. Primero munarqaku ri como fiscal nación kutiykachiyta, atirunkuchu chaymantaqa como fiscal supremo rik obligaykurun mama Deliata rik kutiykachiy fiscal supremo payqa nispa kutiykachinku rikaw. Delia Espinosa riki exigikuchkanña kunan lunespaq riki ña exigikuchkanña ya de una vez Junta Nacional Justicia de una vez ta. Kunan discriminación kachkan huk kasukunapiqa apurawchallaman aw y kunan ñuqatañataq kutiykunaypaq mana munawachkankichikchu. Mientras fujimorismo paykunapa kastante apurawchallaman aw yaqa imapas hinaña chaypa sutin celeridad riki misti rimaypi. Rurachaykunkichik kasuchakuspa, pero ñuqa kutiykunaypaqqa mana. Pero Tomás Galvez, actual fiscal interino imanintaq Delia Espinosa kutiykamunqas riki aw nin. Suyachkanikum kutiykamuspaq kutiykamuchunyá ñuqaqa ahí mismo cargontaq kuti quykapusaq. Manam hapikuykunichu nin, claro, es interinollamik manamiki fiscal de la nacionchu. Manami kay nombramiento con fiscal de la nación kanchu. Interino, interino imanantaq encargado, pues, encargado. Hasta alcaldekunapas palacio municipalninmanta lluqsispaqa riki encargakunmi, aw? Primer regidor, segundo mayqintapas regidor, regidor, alcalde encargadoya quedachaykuy nispa, riki, chaynallamiki. Interino o fiscal encargado. Entonces chaymi nichkan rika hamuchunya papelta mandaykamuwachunku hinaptinqa ñuqa kutiykachipusaqmi nin. ¿Ah? Pero nintaq kay Tomás Galvez manam kunankama notificamuwanchu Junta Nacional Justicia kay cargunta Delia Espinosaman kutiykachipunaypaq. Notificamuwaptincha chayraq riki kutiykachipusaq, mana notificamuwaptinqa imaynatataq nispa rikaw. Entonces kay Junta Nacional Justicia riki mana mama Delia Espinosa kutiykachiyta munachkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña kay rimay kachkanña, ña constitucionalistakuna nichkanña, sichu mana Junta Nacional mama Delia Espinosata kutiykachinqachu hinaptinqa kaypi fallachkanmansi. Kay Gino Ríos acusasqa karunman, porque chayta nichkanku crisis constitucional para Junta Nacional Justicia, incluso Junta Nacional Justicia chinkarunman. Justamente chay chinkananta munachkanku ay fujimorismo, chayraykuchusmi a propósito riki ruwachkanku kayta, porque imapaq kay Tribunal Constitucionallaña gobiernachun amaña Junta Nacional Justicia existichunchu nispa, rikaw. Entonces chaymanchusmi apayta munachkanku kay kasukunata wawqillaykuna pallaykuna. Ah, cosas graves kay Perú suyunchikpi sapa semana se viene una, se viene otra, mallay mama. Bueno, tukupanapaq, tukupanapaq, aviopaq ñariki kaytaqa ñawincharunchikña kay qayna punchawkuna qayninpakunamantaraq kay mama de mama Dina Espinosa, Dina Espinosa, Dina Boluarte, mallay mama Deli Espinosawan pantarunchik. Dina Boluarte, kay ex usurpadora de Palacio, paypas ña tukurunña chay inmunidad presidencial nisqan, ña tukurun. ¿Ah? Entonces, semanachaykamunña rikaw, semanaykaramunña, porque chaynata riki nin constitución, semanantinraqmi inmunidadnin kanqa palaciota dejaptinqa nispa rikaw, mana payllapaqchu, sino lliw presidentekunapaq chay leyqa riki. Entonces, ña semanaykaramunña kay palacio dejasqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Qayninpa vierneswan rikaw, kunanqa iskay semanamaña richkanchik. Por lo tanto, ñas inmunidad presidencial tukurunña, por lo tanto, fiscal, cualquier momento, chay carpeta fiscal, chay churasqakunata, chay archivasqakunata, kichaykunmanñas. Pero mana kay tayta Tomás Galvezqa kichanqachu, mana. ¿Ah? Delia Espinosa kutiykuspa kichanan, rikaw. Entonces, pero manataq kutiykachiyta munachkankuchu, rik Delia Espinosata. Porque maypacham kutiykunqa paqarintin minchantin apuesta uyarichkasunchik riki chay archivasqakunatam kaqlla kicharun niqta. Entonces chayraykum kay pakanakuchkankuraq rikaw o chay imaya pasakuchkan prácticamente kaypi riki haypaykuyta munachkanchik hasta el último wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaywan tukupanchik ya riki 9:13 de la noche kunan tutapaq rimaykuna maqta fuertekuna karun hasta pakasqa willakuykunatapas chaykachimuykichik aw. Ripukullani. Tukuykunña rimarininchik, rimarininchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.